Karapayım tecrübe yaşasanızlar. Koldarınızga polietilen, kaltanı kıyıp, su toltırılgan ıdısqa batırınız. Sizler kaltanın koldarınızga kattı jabısqanın körüp, sezine alasızlar. Mұның себебі сұйыққа батырылған денеге, демек қалта ішіндегі қолыңызға қысым күші әсер етеді. Қысымның белгілі бағыты жоқтығына және сұйыққа батырылған денеге гидростатикалық қысым барлық жағынан бірдей әсер ететіндігіне көңіл аударыңыздар. Тең әсерлі күш сұйық қысымының P, сұйыққа батырылған дене бетінің S ауданына көбейтіндісіне тең.